I talk today, the theme be say, the truth dey change your life. You go ask say, wetin be the truth wey dey change people's life or wey go change my life? Make we use Bible to answer that question. We go open to John chapter 17, verse 17. Na wetin Jesus talk be this for John 17, verse 17. Use the truth to make una holy. Your word na truth. If God's word na the truth, na im be say the theme go come talk say Bible dey change your life, or we dey allow the Bible to change our life. Last year wey corona dey everywhere, Jehovah's Witnesses dey study with millions of people. But among the millions of people wey dey study with last year, na 241,994 na im get baptized as one of Jehovah's Witnesses, to show say they want make Bible dey change their life. No be say make we just allow Bible to change our life. And no be say they just study with Jehovah's Witnesses. They learn many things from Jehovah's Witnesses. They learn many things about the future, their life, the plan wey God get for future for all of us. And they sabi new things about God. But to sabi new thing about God and to know the plan wey God get for us in the future about the earth and about our life no go be only thing wey we suppose know if we dey allow Bible to change our life. The Bible book of Romans chapter 12, verse 12 talk like this. Make una open una Bible to Romans chapter 12, verse 12, verse 2. Romans chapter 12, verse 2. E say, "Stop to dey allow this world to mold una. But make una change the kind person wey una be as una dey change the way wey una dey think, so that una go fit prove to una sef say una dey do wetin good, wetin dey acceptable, and wetin God really want." But make we talk small on this Bible, make una never close am. The Bible talk say, make we stop to dey allow the world to mold una. E mean say the world wey we dey today, e fit shape our thinking. They fit change the way wey we dey do things because we dey their midst all the time. Na im be say our thinking fit be the way wey dem dey think. But Bible dey tell us say person wey dey allow God or im word, the Bible, to change im life go stop. E no go dey follow the world way of thinking. And no be only thinking, e go stop also to dey behave the way the world dey behave. E say so that we go prove to ourselves say we dey do wetin good. If person dey do wetin good, e go know now. So if Bible dey change our life, inside, inside, we go know say Bible dey change our life. But the Bible continue to talk say, make we put eye inside that Bible wey we talk o, Romans chapter 12 verse 2. E say, so that we go dey acceptable before God, so that wetin we dey do go dey real. E go be something wey we know say God want. Person wey dey acceptable before God, na im be say God don welcome am as his pikin. And we know say we dey do the real thing wey God want. Na im be say that person dey allow Bible to change our life. So wetin we get from this Bible? Despite say we dey inside the world, we no go dey behave like people of the world. The way wey we dey think, the way wey we dey wear our clothes, the way wey we dey do our things go change. They go dey see us different from the kind of person wey dem be, so that we ourselves, we go fit put hand for chest, tell people say we dey do wetin God want. Wetin God want, e dey acceptable to us, and we dey do am. We go show one picture for our screen to show wetin we dey talk. The first picture wey we dey see for television, for our screen, e show us a house. This one na house. Person fit talk say this one na house. But when we look am well, na house where person fit stay, where person fit put hand for chest, tell people say, "This one na my house or na my papa house." The time wey me and you never come to know God, na like this we be. We be person. But true, true, we no go fit boast. God no go fit boast about us. Why? Because as this house be, as you no fit boast about am, no roof now, no window, no door. Na im be say our life, anyhow na im we dey do am. Na like this people of the world dey live their life, and e no dey acceptable before God. E no dey real. As you no fit put hand for chest, tell people say, "This one na your house," God no go fit do the same with us or with person wey dey allow Bible to change im life. But make we see person wey dey allow Bible to change im house. Make we change im life. Make we see the second picture. We see the second picture. The second picture, when you dey look am from outside, you go see fine grass. You go see say this house get air condition. See the wall, see how everything line up. The house fine, e get roof, e get window. The person wey get this house come get bicycle. No be say e park jeep o. Na im be say material things no dey worry am. E get money build house. But when e build house, e mean say as this house fine, na so e must park jeep. E no get jeep, but e get something wey dey carry am waka. The bicycle dey carry am waka. We see the air condition. The air condition show say inside the house dey cool. Na im be say as we dey, you go dey ask yourself with this picture, inside me dey cool the way God want, or I be person wey be say I dey boil inside like people of the world? People of the world na boil dem dey boil all the time. That is why dem dey behave anyhow. Dey do wetin come to their head anyhow. Inside this house, we go see say the house get window, e get door. Person fit put hand for chest, tell people say, "This one na my house," or "Na my papa house." Na so e be with God. God fit put hand for chest if we allow Bible to change our life. Say we be im servant. Jehovah put hand for chest, tell Satan say Job na im servant. The same thing Jehovah fit do with me and you if we dey allow Bible to change our life. We no dey talk say, "I don baptize o," or "As I don dedicate, baptize now, Bible don change our life." The thing wey we dey talk be say we go dey allow Bible to change our life. Na im be say as we baptize finish, if we no still dey pay attention to wetin God dey talk, wetin Bible dey talk, we go go bad like that bad house. We no go fine like this wey people fit put hand for chest or God fit put hand for chest, tell us say, "This one na my servant." But some people go talk say, "E easy like that to change? Na so they take born me o. E go easy to change?" Well, e easy to change. Why we talk say e easy to change? Bible also give the answer. Make we turn our Bible now to Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 verse 22. We go see wetin Bible talk for Ephesians chapter 4 verse 22. E say, "Dey teach una to throway the old character wey una get before. That kind character wey dey make una think and do wetin dey bad." The Bible talk say, as a Christian, we fit throway the old character. And that character wey we dey throway so, e dey make us do wetin bad. So as God dey teach us, as we dey learn from Jehovah's Witnesses, say Bible fit change our life, if we throway our bad character, we go throway the old one wey we dey carry, we go throway am entirely. E show say Bible can change person life. But you go talk say, if Bible fit change person life, like which kind behavior we dey talk here? The kind behavior wey we dey talk be say plenty drinking, woman wey dey follow man, man wey dey drink plenty, woman wey dey sleep with man around, man wey dey sleep with woman around, people wey dey smoke, people wey dey take drug, people wey dey open mouth talk anyhow, people wey dey cheat. If we check the world, na im we see. The worst one wey we dey see nowadays be say people dey waka naked. If you see their dressing, you go know say this one dey go church. But unfortunately, we go see say on Sunday, if you see them like that, wey you dey wonder say this one na person wey dey worship God, e go enter church without cloth o. Na im be say dem no dey allow Bible to change their life. But make we see say e easy. Make we allow Bible to change our life. We dey go talk about one congregation in the past wey don stay before. Apostle Paul talk about the kind person wey dem be before as dem come change. We go open to 1 Corinthians chapter 9, I mean chapter 6. We go read verse 9 to 11. You go see there say Bible go mention many bad, bad behavior. But verse 11 go come tell us something wonderful wey show say person fit change. 1 Corinthians chapter 6, verse 9 talk say, "Or una no know say bad person no go enter kingdom of God? Make nobody deceive una. Person wey dey do sex wey no clean, person wey dey worship idol, person wey dey sleep with person wey no be im wife or husband, man wey dey agree to sleep with another man, man wey dey sleep with man, person wey dey thief, person wey want to get everything for himself, person wey dey over drink, person wey dey curse people, person wey dey cheat people, no go enter God's kingdom." We see all these bad things wey Apostle Paul count so. Verse 11 come talk something wey dey very wonderful. E say, "But na so some of una be before." E dey show say some of people in Corinthian congregation, some of them be man wey dey sleep with man, man wey dey thief, man wey want everything for himself, man wey dey over drink, man wey dey sleep with man. E come talk say, "But na so some of una be before." Na im be say dem don change. Wetin come make dem change now? E say, "But God don wash una clean." If Bible talk say God don wash una clean, how God take wash dem clean? You go dey ask say, na by holy water? No, na with im word, the Bible. Na God's word, the Bible, na im God use to make people clean, to make dem clean. And e come say, "E don make una dey holy." No be just clean o, dem dey holy. Holy before God. The Spirit of our Lord Jesus Christ don make una dey righteous. Dem no just clean, dem no just dey holy, dem come dey righteous. If people do this in the past and dem come change, dem come start to dey follow God, dem allow Bible to change their life. Na im be say e no go hard if I be smoker or if I be womanizer. I be man wey be say my body no dey rest despite say I get wife for house. Na im be say I fit change. Person wey dey over drink, person wey dey drink, person wey dey carry man, man wey dey sleep with man, or person wey be say our dressing, as I dey see new model for market, na so I wan buy am. Na im be say we fit change. If people change in the past, na im be say we too fit change. The Bible talk am like this. Make we read another scripture. For Ephesians chapter 4, na im we wan read now. Ephesians chapter 4, verse 23, 24 talk like this. Ephesians chapter 4, verse 23, 24. E talk like this: "Make the way una dey think continue dey change to new one." The way wey we dey think, make e continue to change to new one. Na im be say before person behave, na wetin dey im mind na im e take behave. The way wey we dey think, if e no change, na im be say we no go fit change. We no go fit allow Bible to change our life. And e come talk say, "And make una wear the new character." As we dey study Bible now, make we wear the new character. E say, na God make una dey want am. And e say that character dey agreeable with God. E dey right, e dey faithful. For verse 24, na im be say to wear cloth good. It's the same thing na im be behavior. Behavior for the world as we dey see am, if we take am wear am, e no go show say we dey allow Bible to change our life. But the Bible encourage us say make we wear new character. That new character, e dey acceptable before God, e dey righteous, e dey faithful. Na that kind character na im we go wear to show say we dey allow Bible to change our life. Wetin we dey talk be this, make we illustrate am. E no go be like chameleon. You know say chameleon sabi behave in two way. E go change this color today, e go wear this color tomorrow. Person wey dey allow Bible to change im life, e no go dey pretend. E no go be say when I see person wey dey study with me, or I see fellow Jehovah's Witnesses, I go behave normal. But when dem don comot, I go be something else. I go behave the way wey I want. I go dey hide. I'll give one example. One sister wey don baptize for long, e come get two sisters wey dey work with am. But each time when e enter shop where they dey help am sell, e go smell cigar. When e know say, "Ah, e be like say I dey smell cigar, my fellow sisters wey dey sell for me know say I dey smell cigar," e come go buy Tom Tom, buy perfume. E go spray perfume before e enter im shop. E go push Tom Tom for mouth so that e no go smell. But one day e make mistake. E leave im bag. As e leave im bag now, the two sister wey dey sell for am for shop open im bag. Wetin they see? They see cigar. Na im be say that sister, e dey live double life. E never allow Bible to change im life. E dey go meeting, e dey go preaching, but e still dey hide to do wetin God no want. They ask am say, "Sister, you dey smoke?" E say na im friend keep that cigar for im bag. E lie again. That's another one. To show say e never totally allow Bible to change im life. You go see one picture for our television, wetin we dey talk. See this picture for our television. We see this our brother. Brother appear fine. E comb im hair and e wear tie like I wear tie. Normal. Everything clean about am. If he carry Bible like this or carry im bag, na Jehovah Witness, na clean person. But as he don turn, Jehovah's Witnesses no dey with am again. E no wan go preaching, no wan go meeting. Make we see wetin e dey do for back. The picture wey dey back show say im be really pretender. Make we look im shirt now. Look im hair, how e leave im hair. The hair dey yaga yaga, e like dada head. The shirt wey e wear nko, e no button am. E just show say im be agbero. But if e wan come Kingdom Hall or e wan go preaching, e go behave normal. So na this kind person na im we dey talk say they no dey allow Bible to change their life. If we dey behave like this, na im be say we never allow Bible to change our life. People wey allow Bible to change their life, they change patapata. Everything wey dem dey do, dem dey do am in a holy and acceptable way before God. No pretense. We no dey talk say mistake no go come o, but when mistake come, we know say na mistake. But no be say you go purposely dey hide, dey do wetin God no want. We go ask ourselves few questions wey dey for our talk today. The first one wey we go ask ourselves be say, if person dey allow Bible to change im life, when person no come from im village, how im dey treat am? Person wey no come from the same tribe or village with you, how you dey treat am? Another one be say, when e come to our character, our behavior, how we dey do am? We still dey hide, dey do wetin God no want? Another question wey we go ask ourselves, when e come to dressing, how I dey dress? We know today say some people dey even carry dress, hide am inside their bag to comot from house so that their parents no go see them. If they don get to where they want to go, in order to blend with people of the world, they go wear the one wey they carry from house. When they wan return to their house, they go come wear the normal one wey papa no go take suspect say dem dey do something wrong. We still dey hide, dey follow the world. We still dey appear like area girl or area boy. Those questions we need to ask ourselves. When matter reach woman matter, how I dey treat woman? In the world where we dey today, people of the world dey see woman as slave. But you, as a Jehovah Witness, you wey dey allow Bible to change your life, you wey want to serve God, God dey see woman as a slave? Na so you dey see woman? You need to answer that question. The last question wey we go ask ourselves be say, when e come to providing for my family, food and shelter, I still dey steal? I still dey do some mago-mago for my place of work to provide for my family? Or I still rely on Jehovah, say Jehovah go provide wetin we want? People wey dey allow Bible to change their life, dey live clean, holy, righteous way of life all the time. Whether Jehovah Witness dey there or person wey dey study Bible with them dey there or no dey, they go do wetin dey right before God. Wetin dey inside God's word, the Bible, na im they go do all the time. If na so e be, wetin go help us to progress now? We don allow Bible to change our life now. We don dey study, or we don study, we don get baptized. We need to progress, because if we no progress, we no dey go dey acceptable before Jehovah. But wetin we want to let una know be say, for person to change from good, I mean from bad to good, e no easy. Na small small. E no go be automatic. But at the same time, as e dey do am small small, e go take that small small when e dey do am, e go take am seriously. But three things go help us to be acceptable before God, or to show say we dey allow Bible to change our life. The first one go be prayer. Regular praying to Jehovah. We go dey pray regularly to Jehovah. We go tell Jehovah everything wey dey our mind, everything wey dey prevent us from not to follow him. We go tell Jehovah and beg for Jehovah to give us his Holy Spirit. That is the first one. The second one be say, God's word, the Bible, we go dey read am. Remember say Jesus say if we want to be holy, na God's word, the Bible, go help us to be holy. Person wey no dey read Bible regularly no go fit allow Bible to change im life, because the tools, or they call am the kit wey go make person change, na God's word, the Bible. No be holy water. Na im be say that person go dey read God's word, the Bible, regularly. So ask yourself, I get arrangement wey I dey take read Bible in the morning or in the evening? And when I read am finish, I dey read am like newspaper, or I dey allow am to let me think about wetin God want make I do? The third one be say, if I get bad friend, or if you get bad friend wey no dey allow you to do things the way God want am, you go throway those bad friend, because e be like tomato wey good. If you carry tomato wey good drop am inside tomato wey bad, if you give am time, im too go bad. So if you no throway your bad friend, e go hard. We go show one picture here wey dey tell us wetin we dey talk about. All your bad friend, you must throway them in order to serve God. See our sister. You be like that sister wey don kneel down now, dey pray to God. God, help me to change my life. I want to serve you. I want to be acceptable to you. I want to do wetin you want. As he pray finish, he move go mirror, go check my appearance, how e be. Because na that house wey we show before, na from appearance you go know whether the house good o. If I go outside like this, how e be? He dey check himself for mirror to see whether e dey acceptable. Check that the other picture. The other picture wey be the last one wey we get for that side, you go see say that picture show the kind of life when he dey live before, and he don change from that kind of life when he don live before. You go see say as he stand there so, he wear chain for neck and he carry drink for hand. As drink dey in hand and also he wear trouser, that kind of lifestyle, e no go work. See him friend. The same appearance na him friend get. That him friend get the same appearance. If he want to allow Bible to change him life, na him be say he go comot. He go change from that kind friend. He go throway that old friend in order that he go serve Jehovah well. The next question wey we go do, or the next step wey we go ask ourselves be say, if I don do everything, I don throway my friend, I don dey read Bible regularly, I pray regularly, Bible don dey change my life, any benefit? Isaiah chapter 32 verse 17 talk say you go be person wey God dey teach. Imagine person wey God dey teach all the time, how e go appear. E go be a good student. Our relationship with God go grow and e go strong, and we go get peace of mind, we go get satisfaction. The second one be say we be good example in the community, in school, in our place of work. They go know say we be man of God, we be people wey dey worship God. We go different from them. We go get good health, na im be the third one. No be only good health, we go get wetin dem dey call happiness. The end of all, we go come get everlasting life from Jehovah if we dey allow Bible to change our life. Make we no talk say na so my papa born me, na so we be for our family. E go hard me to change. Make we no talk so. Make we work hard. As we dey see this world dey dirty more and more, dey go from bad to worse. If we depend on God's word, the Bible, e go change our life. Na im be say three things na im go make us to allow Bible to change our life. The first one, e go be make we dey pray regularly. The second one be say read God's word, the Bible, every day. No be just read like newspaper. We go read am and we go think. The third one be say if we get bad friends wey dem dey influence us, dem dey push us towards the attitude of the world, we go throway them. And if we throway them, we go fit follow God. We go fit dey acceptable before God. And when we do so, happiness go come, righteousness go come, Jehovah go accept us. We go dey happy in our community and also anywhere where we dey. Make we dey allow Bible to change our life. The last question be say, you go allow Bible to change your life? The answer should be yes. So after that song, we want to begin this Watchtower study today, wey the title na Get Strong Belief Say You Dey the Truth. Dem collect this topic we wan discuss from now for the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 21, wey talk say, "Dey check and dey sure of everything. No leave the good things." So wetin we go learn for this Watchtower today? We go talk about Jesus example, the correct way wey Jesus Christ use show us to dey worship. When we talk about that, we go also talk about how im first first disciples dey follow the example wey Jesus set for them. And we go see truly say today na Jehovah's Witnesses be the people wey dey follow the example wey Jesus and im first first disciples show about the correct way to worship God today. So as the story dey continue, make we see how we go fit benefit from all these things wey we go learn today. See how the thing go affect us personally and how we go use am compare with wetin dey happen for the world today. Because this world wey we dey live in today, many religions dey. People get different ways wey dem dey worship God. Especially for most of us, the area wey we come from, we go see plenty people wey go say dem be Christians. On Sunday, you see dem, dem say dem dey go church. Dem dey claim say dem be Christians. But sometimes, when you converse with these people, when you talk with them, e get one question wey dem dey always dey ask. Dem go ask you, "Na only one true religion dey? Abi God dey accept all kind of religion?" Yes, sometimes we dey hear those kind of questions wey people dey ask. Wetin make somebody wey dey go church, wey believe say e dey worship God, go dey ask that kind of question? No be confusion be that? Yes, many people dey confused about the way wey dem dey worship God today. But wait o, what about us today? We wey be Jehovah's Witnesses, we wey dey use our mind dey serve Jehovah. We really believe for our mind say the things wey we dey teach from the Bible na the truth? We believe say we as Jehovah's people dey worship Jehovah today for the way wey he accept? E really dey possible to dey sure of these things? Yes. Make we see some things wey go help us prove am. We go learn from the example of the Apostle Paul now, when he dey this earth, for the book of 1 Thessalonians chapter 1 verse 5. See wetin the Apostle Paul talk for that place. wey go help us to see whether Paul himself dey sure say the things wey him believe na the truth. We want to read 1 Thessalonians chapter 1, verse 5. 1 Thessalonians chapter 1, verse 5. Because the good news, sorry, 1 Thessalonians chapter 1, verse 5 says, "Because we bring the good news wey we dey preach to una, no be just with words, but with power and Holy Spirit. And we really dey sure, just as una know the kind of people wey we be among una to help una." Now, if you see wetin Paul talk for this place, e talk say dem really dey sure about the good news wey im dey preach. No be just say dem dey imagine, dem dey sure because of the kind of things wey dem dey preach and because of the kind of support wey dem get from God's Holy Spirit. So we go talk say Paul himself, e believe wetin e dey teach say na the truth. Yes, Paul believe, because na God's Holy Spirit na im dey direct everything wey dem write for Bible. So Paul know that one well well say yes, na because of God's Holy Spirit wey make the things wey dey for Bible na the truth. So e believe am. Paul see strong proof to show say na Jesus Christ be the Messiah wey Jehovah God don promise long ago. Na true say so many Jews wey dey around am, dem no accept the things wey Paul believe. Even if dem dey claim say dem dey teach the truth about God, yet dem dey do wetin Jehovah hate. Na im make for Titus chapter 1 verse 16, Jehovah talk say, or that Bible verse talk say, dem dey talk with their mouth say dem know God, but their own actions, the things wey dem dey do, dey show say dem no know God at all. But that one dey different from Paul. For Acts chapter 20 verse 27, Paul say he no stop to tell us all the things wey God want, which means Paul no dey select the things from Bible wey he want to talk about. He no dey choose to talk about some parts of the Bible and some other ones he dey refuse am because he no believe am. No, he dey talk about everything wey dey for the Bible. Now, wetin be some of the things wey we go fit learn from the example of Paul? Now, all these ones wey Paul dey do today, or wey we dey explain now, wey Paul do when he dey for this earth, e mean say Paul e sabi everything? Na true say we, as people wey know the truth, we get the answers to all the questions wey dem dey bring before us? Some people dey feel like that o. Say somebody wey dey worship God the right way, wey dey teach the truth, suppose get answer to every question wey dey possible. But no be so. Why we talk like that? Because if we look the example of Paul too, for 1 Thessalonians chapter 5 verse 21, first of all, Paul encourage us say make we dey sure of everything wey dey for Bible. Make we dey sure of the things wey we dey learn and believe them. But even that same Paul himself come talk say the things wey we know, e no dey complete o. Say in fact, we dey look inside iron mirror and we no dey see clearly. So that one help us see say Paul himself no understand everything, and we too, we no go fit understand everything now. If you look the box wey dey for this our hard copy Watchtower for page 19, you go see that box, the things wey Jehovah dey do and wey e get for mind too plenty to count. So because the things wey Jehovah get for mind too plenty, we no go fit get answers to all the questions wey we get today. We no go fit get answers because even if dem give us forever, we no go fit learn and know everything about Jehovah God. But the things wey Jehovah don tell us for im word, the Bible, e dey enough to make our faith dey strong in Jehovah and to explain the Bible truth very well to other people. Some scriptures dey here wey convince us about that, like Psalms chapter 40 verse 5. E tell us say, "You don really do plenty things, O Jehovah my God. The wonderful things wey you dey do and wey you get for mind for us really dey plenty. You no get equal. If we wan try to tell people and talk about these things, they go over plenty sotey person no go fit count them." Imagine that kind thing. Something wey over plenty wey be say person no go fit count am. You go fit explain all of them? Not at all. The last scripture there too for Romans chapter 11 verse 13 help us see say the blessing wey Jehovah dey give dey help us get sense, and the things wey e know really deep. Say nobody fit explain wetin e decide to do, and nobody fit understand im ways. So these scriptures help us see say we no need to worry ourselves plenty to talk say we must get answer to all the questions to show say we dey the truth. No. Jehovah ways, we go need forever to even continue to dey learn about am. Other scriptures like Ecclesiastes chapter 3 verse 11 and Isaiah 55 verse 9 go fit also encourage us. So wetin we go talk more about as we continue in our discussion of this Watchtower, we go talk about more and more ways to help us see say we get the truth. We go talk about things wey go help us believe more and more say we get the truth. And one way wey we go fit achieve that one, wey go help us to fit get this knowledge, na when we dey compare the example wey Jesus Christ don show about the correct way to worship Jehovah God with the way wey Jehovah's people dey worship God today. Na im make for this Watchtower study, we go talk about four different areas wey true Christians go meet up to. One, dem go dey reject idol worship. Two, dem go dey respect the name of Jehovah. Three, dem go dey love the truth. And four, dem go get strong love for each other. So make we talk about the first one now, how we need to dey reject idol worship. We go fit learn from the example of Jesus Christ about this, about the correct way to worship Jehovah and how we fit dey do wetin Jesus Christ dey teach. Because from the example of Jesus Christ, Jesus show real love for Jehovah. He worship Jehovah when he dey heaven. When he come this earth, he still worship Jehovah. When he dey heaven, we think say Jesus Christ use image to worship Jehovah, something like an idol to represent Jehovah. No. Because when he come this earth and show us the way to worship Jehovah, he no make anything to say this one na how we go use worship Jehovah. And we know say Jesus Christ, person wey don dey close to Jehovah, as he come this earth, na him suppose be the right person wey go tell us, okay, see the kind thing wey we fit do wey near how God be like for us to worship am. So if we want to dey follow Jesus example today, we no need to use images to worship Jehovah. We no need to look for things wey go represent either Jehovah or any of Jesus faithful disciples for the past, wey we go say, okay, na like this dem be, and so we go come use that kind thing dey worship Jehovah, because nobody go fit ever make anything wey fit be like God. We no go fit compare Jehovah with anything wey dey for this earth. So we no go fit make anything wey go fit be like am, say we wan use am worship am. Na im make Jehovah directly tell us for im word, the Bible, for Exodus chapter 20, verse 4 and 5, say make we no make for ourselves anything wey be like image, wey resemble anything for heaven or for earth, and come dey bow down to am in order to worship am. That one dey clear now. So we understand am well. So Jehovah's Witnesses today no dey use images to worship. If you dey follow for our discussion, you go see say we don reach paragraph 6. And for that paragraph 6, the question wey dem answer there na, which example Jehovah Witness dey follow today to worship Jehovah? True, true, we dey follow the example of Jesus Christ and the apostles. For the time of the apostles, we see how dem worship Jehovah, and na that kind example wey we dey follow, because these first first Christians show us the way to worship Jehovah. And so wetin be some of the things wey we no dey do as Jehovah's Witnesses? We no dey pray to image of people wey some people feel say dem dey holy or angels. We no dey even pray to Jesus. Another thing be say, for the country wey we dey, we no dey involve ourselves in anything wey go give worship to any other person other than Jehovah. So no matter anything wey anybody try to do, we no dey engage in saluting of flags and to show anything wey show say we dey support our country. For paragraph 7, how Jehovah's Witness people really dey different from all other religion? We see as plenty people for religions today dey follow their religious leaders because of how these people dem dey do things. Some of them, Dem follow dem nearly sotey e be like dem even dey worship dem. If dem bring out book, no matter wetin dem write for the book, dem go spend their money buy the book. Anything wey these people talk, na wetin dem go believe dey follow. Even if that thing no make sense, na him dem go follow dey do. Dem no go think of wetin Jesus or Jehovah want us to do, but dem go dey follow those their religious leaders. But no be so we dey use worship Jehovah. Na true say we get people wey dey take the lead, but we dey follow the example wey dey for Matthew chapter 23 verse 8 to 10, say all of us na brothers. We dey respect these people wey dey take the lead o, like the governing body, the elders for congregation, but we no dey worship them the way people dey worship religious leaders today. We no dey support any plan wey government or wey religion dey make in order to support government or to support politics, because we dey no part of the world. So we don see for this subheading say to reject idol worship mean say we no go dey make anything to say na this thing we wan worship, we wan bow down to am, use am worship Jehovah. And e also mean say we as Christians no go support any kind of activities today, either to dey give worship to human being wey be religious leader or to government. We no dey do that one. Number two thing wey show say we really be like those early Christians, na wetin we wan discuss now from paragraph 8. We dey respect the name of Jehovah. Truly, Jehovah don help us know im name. And even Jesus Christ, when he come this earth, he tell us more about Jehovah's name. And Jesus use that name. In fact, for the time wey Jesus dey do im preaching work, e do wetin go make people praise the name of im Father. E dey always talk about im Father. For John chapter 17 verse 26, e talk say, "I don tell them your name, and I go still dey tell them." Na wetin Jesus talk. So true Christians take am as honor to know that name, to use that name, and to help other people to also know say God's name na Jehovah. So how Christians for the apostle their time dey show say they respect God's name? We want to talk about that and see wetin we go fit learn from that. For the time of the apostles, Christians dey also show say dem dey respect and use God's name because dem know that name. Dem dey tell people about that name. As dem dey follow Jesus' example, the apostles and disciples of Jesus Christ dey use the name of Jehovah when dem dey preach. Even some of them wey Jehovah use write the Bible, dem use God's name write the Bible. Some people dey talk say dem no dey sure say those apostles or those first first Christians dem use God's name, as we see for the footnote there. But that one no be true, because dem don dig out evidence today to show say for the copy of the Bible wey those first first Christians dem use, God's name dey inside. So if God's name dey inside, e show say those first first Christians dem know God's name and dem dey use that name. Jehovah's Witnesses today dey follow the example of Jesus and these first first Christians, because we dey help people to know more about Jehovah's name. Many of us today, before we become Jehovah's Witnesses, we no really know say Jehovah na God name. We fit dey hear that name o, but we no know say na the personal name of Jehovah. That na because plenty religious leaders for religion today don do everything wey dem fit do to make sure say that name, dem hide am. For their Bible, some of them dey remove that name, dey replace am. Some of them even dey tell their members say, if una dey preach, anything wey una dey do, make una no use God's name. That na the example of Pope Benedict, Pope Benedict the 16th, for 2008, when he talk say make dem no use the name of God for Catholic Church when dem dey do their service and for their songs or prayers. But na wetin we dey learn? No, we dey learn say e dey important for us to know God's name. In fact, we dey make people know the name of Jehovah God more and more pass any other religion. Na im make even for our publication, for our Bibles, we go see say dem dey use God's name abundantly. And for those publications, for Bible wey we don print for more than 240 million copies, we don see how dem reveal God's name. Even the Watchtower wey we dey use, for the up there, wetin dem write? No be Jehovah's kingdom dem we dey announce from the Watchtower. So as people carry am, dem go see clearly God's name on top there. And some of these publications dey for more than 1,000 languages. So all these languages, we dey try to help people know God's name and to use that name. Na make we see for this picture wey we display there so, how Jehovah's people all over the world dey use God's name. From this Revised New World Translation wey we get, wey dem release for us, we even come see additional places wey dem also put God's name after dem make thorough research. And happily, you see these two sisters, as dem dey go about, dey preach, dey talk about people. Then you see behind there, you see the globe, you see the world, you see Jehovah's Witnesses all over the world. Dem dey use different methods. Some dey use computer, some dey use public witnessing cards, some dey preach from house to house, some dey go far anywhere where dem fit find people in different languages in order to tell them and teach them the truth. That na because true Christians dey see am as an honor to tell people about Jehovah. So we don learn from this subheading say we dey respect the name of Jehovah because we know that name, we dey use am, and we dey help people to also know that name. Now, point number 3, we know the truth. We dey for paragraph 11 now. How the first first Christians show say dem love the truth? Na by their lifestyle o. The kind of life wey Jesus Christ live when he dey for this earth, e show say he believe say he get the truth. And na that thing too, he come use dey teach other people. Na him make Jesus Christ tell Pilate, when Pilate ask am, Jesus Christ say, "Anyone wey dey on the side of the truth go listen to my voice." So we must worship Jehovah in spirit and in truth. So all our way of life go show say we get the truth. The way wey we dey live go show say we dey live by the truth, like the first first Christians dem live. So because these first first Christians dem get strong love for the truth, dem reject the things wey religion dey teach, the traditions wey dey around them, the ideas wey people get around them wey dey against the truth, dem reject am. And na the same thing wey true Christians dey do today. Everything wey go make us continue to dey waka for the truth, na that one wey we continue to dey do. And how we think say Jehovah dey feel? Jehovah truly dey happy when he see say all him children dey walk in the truth. For paragraph 12, we see say the governing body of Jehovah's Witnesses today, dem dey try their best to see say we always live by the truth. How we use know that one? Because all the Bible explanations wey we dey get, dem dey make am clear for people to understand the truth more and more. In fact, dem know say the light of truth dey like light wey dey come small small. E no dey just shine once. So sometimes when dem see something wey dem need to adjust, wey dem need to change, dem dey quick quick dey adjust am. Dem no dey waste time to change am. Dem no be like many of the churches today wey go only want to change things for their church if na things wey go make dem happy. Behaviours of people wey dey bad, wey Jehovah hate, dem go change am, dey accept am because na wetin the people want, but no be because na the truth. But we dey condemn the lie. We dey condemn the lie and we dey stick to the truth, because we know say anybody wey wan be friend of God must be enemy with the world, because we no go wan follow wetin the world dey teach and the ideas wey dem dey bring up and then dey go against the truth. No. Na im make the governing body of Jehovah's Witnesses don show say dem love the truth and dem dey help all of us to also live by the truth. So truly, we love the truth. So we want to consider the next subheading now. We talk about we say we get strong love for each other. That na the fourth way wey we go use show say truly we believe the things wey we dey teach today strongly say na the truth. For paragraph 13, e tell us the number one important character wey true Christians suppose show. That one important character na wetin we see for John chapter 13, verse 34 and 35. For that scripture, e talk say we must get wetin? Love. Say na love be the important character. In fact, Jesus Christ talk say na when we get love, we go show say truly we be im disciples. Say anybody wey no get love no be im disciple. Jehovah's Witnesses today too, dem dey show love for the whole world. Real love. Dem get love among themselves and dem get love for the whole world. And that na one thing wey make Jehovah's people dey different from all other religions. Because we as Jehovah's people, we be like one family o. Even if we come from different countries, we get different cultures, we dey show real love for one another. We dey see one another as brothers and sisters. For our meetings, for our assemblies and conventions, we see how we dey get this love for one another. Even if now we dey hold our meetings through Zoom, we no dey fail to look out for the interest of one another and show that real love. That one truly help us see say yes, we dey worship Jehovah the way wey im like. Now we want to read from the book of Colossians, chapter 3, verse 12 to 14. And we go see here the important way wey we fit show say we get strong love for one another. Some other important ways wey we fit show say we get strong love for one another. The verse wey we dey read again na Colossians chapter 3, verse 12 to 14. E say, "So, as holy people wey God don choose and wey e love, make una wear deep love and feeling, get good heart, dey humble, dey gentle and dey patient. Make una no tire to endure wetin una do each other, and to always use una heart forgive each other, even if una get reason to complain about another person, just as Jehovah dey always use im heart forgive una. Make una still do like that. But apart from all of this one, wear love for body, because e dey join people together, and so that nothing fit separate them." We see this Bible verse, wetin e talk, no be so? E dey talk about some other ways wey we fit use show love for one another. And we see am clearly from this Bible portion wey we read, say na to dey forgive one another, to dey bear wetin our brothers and sisters don do to us for the congregation. We know say sometimes people fit do something wey go pain us, but when we freely dey forgive one another, e show say truly we get love. And we dey do well, we dey try well well for that one, to dey forgive one another. Because if we no dey forgive one another, problem for too plenty for congregation. So we dey encourage us make we continue to dey forgive one another, because that na one important way to show strong love for one another. So we don discuss those four things wey truly make us believe say we dey the truth. So make we look the last subheading now, one faith. Which other ways we dey follow the example of first Christians about how we dey worship God? Na the oneness wey we get. We know say our organization as Jehovah's people dey very organized, the same way wey the first Christians dem dey organized. We get circuit overseers, we get elders for congregation, we get ministerial servants. You know say na so e dey for the time past. If you read Philippians chapter 1 verse 1 and Titus chapter 1 verse 5, you go see say na the same example wey we dey follow. And the way wey e dey for first Christians their time too, we dey respect the things wey Jehovah talk for im word, the Bible, things about sex and marriage, things wey God don talk about blood, say make we no take blood, and about the congregation, how to keep the congregation clean for people wey no want to repent. So all these ones dey show say truly that one faith wey we get, e be like the first Christians their time. Make we read Ephesians chapter 4 verse 4 to 6 now. And for this scripture, we want to learn from wetin this Bible verse talk. Make we see wetin we go fit learn from this Bible verse. Ephesians chapter 4 verse 4 to 6. One body there is, and one Spirit, just as you were called to the one hope of your calling. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. So you see wetin this Bible portion talk say, na one God we get, one faith na im we get. So even if plenty plenty people for the world today dey pretend say dem dey serve Jehovah, even if people dey confused about the way wey dem dey worship Jehovah, whether na the truth, we ourselves no dey confused, because we know say we dey under that umbrella of one faith. We dey worship the one true God, Jehovah, and we know say our worship, when Jehovah dey see am, e dey accept am. So, which people today dey follow Jesus and dey follow the one correct faith? That na the question to paragraph 17. And na very simple answer from all the things wey we don learn today. Na Jehovah's Witnesses. Jehovah's Witnesses na the people wey dey follow Jesus and dey follow the one correct faith. And na im make we dey happy say we be one of Jehovah Witness people. And na big honor for us say that name dey carry am. And say we know the truth about Jehovah, we know the things wey Jehovah want make we do. We get strong belief say na the truth wey we hold tight. So this na some of the things wey we don learn from this Watchtower study today. We believe truly say we get the truth. So how we fit remember all the things wey we don study today and learn today from this our article, from this Watchtower today? We wan use these three review questions talk about wetin we don learn. As Jehovah's Witness, how we dey show say, one, we dey worship only Jehovah and dey respect im name? Na because we dey follow Jesus example wey he set for us when he come this earth. Jesus no make any other god. He no make any idol wey say this be like God. And he no tell us to say make we make idols wey be like first first Christians and dey use am dey worship God. No, we dey worship only Jehovah. The way wey Jehovah be spirit, na so we dey worship am in spirit and in truth. And that one make us to, we no dey put hand for anything for this world today wey go separate us from Jehovah, wey go divide our worship. We dey give only Jehovah our worship. What about how we dey show say we love the truth? We dey follow wetin the Bible teach. We dey live by the truth. We dey make adjustments where necessary if e no dey clear. We dey make adjustments no be to suit anybody, but to match wetin the truth from the Bible be. What about to dey get strong love for each other? We dey show strong love for our fellow brothers and sisters all over the world. We dey view ourselves as brothers and sisters, and when we get the opportunity, we dey forgive one another when dem sin against us. All these ones help us to dey convinced truly say we dey the truth, and we get that strong belief say we dey the truth. So we thank all of una as una prepare well, come enjoy this Watchtower study today. And we encourage all of us to prepare for the next study article, study article number 43, wey we go consider next week. And na like this we go use come to the end of this Watchtower study, and of course the end of our meeting today. So the song wey we go use sing to close the Watchtower study today na song number 3, wey the title na "We Trust Jehovah, He dey give us power and hope."